Evo na brzaka da najavim našu sljedeću vožnju u Mađarsku na Balaton. Tako da tamo smo rezervirali neki smještaj, apartman, to je neka zgrada, nema ni recepciju, ni osoblja, ni ništa, tako da kako će to izgledat, da li ćemo spavati negdje vani ili ćemo uspjeti to, ključ je u nekom sefu, to trebamo pokupiti. To je valjda sad normalno, a nama starijima baš i nije. Meni osobno, jer ja volim ključ i volim ni kartice, keš i tak to, pa vidit ćemo kako će to izgledati. Očekujem da će vrijeme biti vruće. Ali dobro, nema veze. Tako da, eto, to je to. Vidimo se sutra kad krenem. Evo ga. Ja uvijek počinjem s ovim evo ga. Prošli smo Pečuh. Vruće je kao u paklu. Znači za poludi. Tako da ćemo tu sad malo odmoriti i nastavljamo dalje prema Kapošvaru i gore. Tako da, eto, vidimo se. Idemo dalje! Dobro jutro. Jučer poslije podne smo stigli na Balaton, ali toliko smo bili umorni, da ne toliko od vožnje koliko od vrućine, bilo je pakleno, tako da nisam jučer htio ništa ni snimati, nego smo otišli na neku večeru, malo prošetali gradom tu, kako se zove, Balaton Fold Bar, ako se tako izgovara. Tako da i krpe smo se bacili, ali zato evo, jutro smo se rano probudili, lijepo je vrijeme. Evo, ovo je naš studio apartman. Da otvorim kameru. Evo ga, studio apartman. Ima i klimu, kupatilo, ok, fino je čisto. Ima i parkinga. I ovako, cijena za 2 noćenja nas je koštat će, u stvari još nismo platili, 580 kuna. 580 kuna za 2 noćenja, a tamo još ima i bazen. Tako da, mislim da je stvarno ok, povoljno. Danas ćemo obići, znači napravit ćemo krug oko jezera Balatona i to ima nekih 200 km, tako da bit će naporno, ali pokušat ćemo.
Sad idemo popit kavu. I to na krovu ove zgrade. Sad sam išao provjeriti, ima terasa neka, tako da idem sad tamo popit kavu. Lijevo. Aha, baš. Sve je prosuo. Izvana. Sad prvo da popijemo kavu. Evo ga, pojavio se jedan problem, pošto moja žena ne nosi rukavice da bi mogla slikati okolo. Sada ju je ubola pčela koja je bila se sakrila na mojoj jakni. I sad ja njoj moram dati nešto. Tako? Ili tako kako hoćeš. Evo, napravili smo jednu malu pauzu. Kupili smo nešto za jest u Aldiju. Ali smo ovdje kao neka plaža, pa ćemo prošetati malo do vode i pojesti i popiti. A ako budemo nastavili ovako, ne vjerujem ja da ćemo mi danas napraviti krug oko jezera. Takoc, evo usput smo opet stali smo malo, neki vidikova, pa ćemo opet se gore da vidimo sa vidikovca, šta se vidi sa vidikovca. Evo sad, treba se samo popet gore. Evo nas, na vidikovcu. Oh, shit.
Dobro to jezero. Da nema uopće ove rubove. Eto, na putu do Kestel mjesta. Planirali smo stati u mjestu, kako se zove? Heviz. Jer tu je navodno isto neka termalna voda, toplice, ali to je voda iz jezera, znači nisu bazene nego jezero. Termalno jezero. Termalno jezero. I koliko smo sad čitali, navodno da je jedno od najvećih ili najveće termalno jezero u Europi. 50.000 kvadrata je, znači jezero. A voda je topla. Voda je topla. Kaži. Mjesecima je do 36 stupnjeva. U ljetnim mjesecima je do 36 stupnjeva. A evo to ovako izgleda. Pošto ne znamo ni kako se ulazi unutar, ništa, sam smo stali da vidimo. She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift, and hope that you'll take it into your Tako, stigli smo u Kestel, ko se tako zove, izgovara. Evo tu je neki spomenik odmah. Erzsébet Királné. To je Erzsébet Királny. A ovdje je nešto što je moja supruga rekla da moramo ići. Ići. Evo ga. Jaj. Koliki točak. Evo ga, prikopčao sam se. Morao sam promijeniti bateriju. Tako da se sad ponovo. Evo. Kaže. Ako dobro čitam. Čik Ferenc. 1936. godine valjda na 100 metara osvojio olimpijsku medalju. Evo. Ja i drug Ferenc. Čestitam gospodin Ferenc na osvojenoj medalji 36. godine. Halal. Evo nas u točku. Idemo na džir.
Evo ga, skratili smo put. Znači napravili smo pola kruga, a pošto smo se uvijek negdje zadržavali po tim mjestima gdje smo skretali, nema teorije da možemo jedan dan odvoziti cijeli krug, tako da smo uspjeli uhvatiti trajekt. Tako sa ovim country koncertom završava naš vikend na Balatonu. Sutra ujutro kad se probudimo idemo nazad. Ako bude šta interesantno snimit ćemo i u povratku. I to je to. Nadam se da vam se sviđa video i ako vam se sviđa preplatite se, lajkajte i to je to. Evo još jedan pogled na Balaton.